Hmasabik ah zarhkhat chung dawtnak le zaangfahnak le velngeihnak in lam kan hruaimi kan biakmi kan Pathian nan min thangṭhat ko seh. Pathian bia kan ruah hlan ah Tupa thawngthanhnak kanmah Bible Conference Committee lei nih thawngthanhnak um caah kan convener nih phung chim pan a thanh lo a caah khan kan kan thanh ta le i tukum an conference nih tunai kan chair secretary a thanh khan ṭuanvo kan i pekmi kha um. Hi mah kha nikhat ni kha ni 24 ni nikhat ni kha ṭuanvo kan lak piak chuankhing dingah ṭuanvo kan lak piak dingmi kha nubu pawl an si te lai timi kha thawng kan thanh duh hna. Mah cun Stone ni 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 25 ni kha mah kha vai sorry a second cun ni 24 ni kha vai Chin Hau nih ṭawan lak la le mah cun ni 25 tu kha Stone ni ni tu kha nubu nih khan ṭawan kan lak piak te lai. Mah cun ni 26 nu kha cu sport day han abun si ca khan amah mino kut chungah khan apasa kha amah mino tu nih khan ṭuanvo an lak piak te lai timi kha vun chim ka duh. Mah cun hi tukum chung i hi kan tindan chungah hin hohmanh hopaoh kha ngeih dih kha kan saduhthah caah khan mah kha vei ah hopaoh tindan kan ngeih khawh lai caah timekeeper kan chiahmi hna ummi minung kan chiahmi hna ummi mah kha kan timekeeper ah khan kan Khrihfa upa simi Pu Thawng Mang kha amah amah nih khan timekeeper kan lak piak lai cun a bawmtu ah khan Val Van Thawng Lian nih khan amah nih khan ṭuanvo an lak piak te lai timi kha nan chim ka duh. Cun kan chusuk zong a tlamtlin khawhnak ding ah kan tlak in thlacam bu nih khan tang cio hna usih. Cun chusuk ca zong ah ṭhut khawh zong a si. Tukum cu kauh cu sawhnak te khan Pathian nih a ram ca tal khawh nan duh sakhan cun ṭhut khawh si timi kha ni 20 le vai ah chusuk ke ni 23 ni 26 tiang kha ca khan ni 26 tiang kha Ṭhut khawh si timi zong kha thawng an thanh hna. Timi zong kha vun chim ka duh. Mah bia kha si selaw, atu cu Pathian bia le kan hna selaw. Voikhat cu India ram ah Bawlsiang vaya kama Laitlang mi vaya Laitlang in khan vei pakhat pa Paula siangkai a thawh ti si India siangkai ding ah khan Paula siangkai ding ah mah kha a ngai cun Laitlang ah cun rianṭuan ding kha um lo caah khan a ciang kung kan pa le chel a ciang kung sita vun tum tuk khan a ciang kung Paula siangkai kha a thawh ve ti si India ram ah khan thla zong khan a cam bal lo phung zong phung cu chim hlah phung zong a chim bal lo na ti Paula siang phanh hnu ah khan cun Paula siangkai mi pawl hna kha caan kha i chiah cio si. Amah zong kha phungchim khan caan a ting ve ti si. Voikhat cu amah kha phungchim ding si. Mah khan khuapi cu vai ah cantlai pawl nih khan tawon vai ah anmah le hmunhma ah khan an ṭhu dih hna le phung hruaitu hramthok thlacamtu le vai zapi za thlacamtu titin khan an chiah dih hna. Amah caan cu phungchim ca cu phung pha nih mah khan phung cu chim bal hlah kaw a chim ding kha a thei ti lo. Chairman pa nih atu cu vai kan sayapa amah nih cun phung a kan chimh cang lai kan kan zapei pek sawm hna usih ti seh paoh nih khan amah zapei pek in khan aya pa kan sawm i amah chim hnga ding bia kha an ngaih ko ti seh a vun dia le mah khan atu ka chim hnga ding mi nan thei ma kan hal hna e mipi nih ah cu thu san ngai kan thei lo ti kan mipi nih kan ti then kei zong ka thei ve lo ti thu ti seh Cu bantuk nih khan pum cu a hun dih le an siaci pa nih khan auh i matihin cun Bible siang cu zei Bible ca Bible ca tal cu pei na rel pei su silole thla pei na cam thla te thla tal na cam pei su te khan an ti ti si mah ah khan Mating hin cun vai Bible siang kan phuah lai ti khan na siaci pa nih khan a vun ti ah ma khan okay sin siaci vai ka chim cang ko lai ti a vun ti e caan cu vun chia cio i mah khan atu kan CMC vai Bible siang ah chia kai mi pawl tu in rusa pe vun caan chia tu khan amah thling cu mun phan than ne caan cun chia mi ka si amah caan cu mun phan than e vai ne hram tok thlacam si cun vai hlasak zapi thlacam si chairman amah kun auh than ne Vai a van chim than i ah atu cu ah voikhat cu amah le phungchim i vai a bia chim zong le thu san ngai a van ti. Amah amah phungchim ca cu phan tak ah khan a vun ti than mi hna cu he atu tah ka chim hnga ding mi tah nan thei cang ma ti kan ti. Tu hrawng cu hopo nan chimmi kan theih ngai ko i voi ah voi ah mipi pawl nih khan kan theih ko ti khan an leh ṭhan ti si. A si khan cun ka chim hnga dingmi nan theih cang le chim hau ṭhan ti lo ti si kha a ṭhu ṭhan ti si. Mah ah khan an siaci pan ah te cu a fawi lo taktak te hi pa hi cu vai vai ah counseling tuah i chim a hau lai ti khan an chim. I khan a siaci man au ṭhan ma ti tu hnu bak in cun vai ah siang kan in phawt tak le ya cun siang kan cu bak Pathian rian na tum lo wa Pathian rian na tum lo man na phung to cu na chim khawh ding te te cu Pathian that cu na chim a si ti khan an hal an sia chi pan kan a sik ti si e a si sia chi tu ka chim te tak chak le mu te khan a ti than ne wai a tu e a bai a khana cun a va um tu pa la cun ama kha caan cu vun chia than ne amah phungchim ka vun phan than ne atu tan ta amah caan kha vun phan ṭhat la tunai ka chim tuk khan chairman nih a caan a vun amah le program book program cu amah le caan cu khan lak i amah phung chim ding ca kha vun phan tikah khan ka vun ti ahcun kha atu ta ka chim hnga ding nan thei ma a mipi cu atu cu an i lak lo cang i a cheukhat nih an i chim cia cang a cheukhat nih ke le ṭhumi nih kan theih kan ti lai i or lei ṭhumi nih kan thei lo ti lai mah khan zei bia dah chim lai timi kha a bawh cang ti si mah kha um kha atu ka chim hnga ding nan thei ma ti si Vai nih kehlei um pawl nih khan vai ah kan thei lo khan ti so au le nih khan kan thei ti khan mah khan mipi pawl nih ah hi pa nih zei dah chim cang lai ti khan bawi a timi cu okay kehlei a ṭhumi a thei lomi kha awk le a ṭhumi nih a theimi nih khan chim ṭhan hna u ti khan a ti khan a ṭhu ṭhan ti si. Cu bantukin atu lio chan hin Khrihfa zumtu hi Pathian bia hi tampi kan rak theih cang. Fawinak cun mah kha chim ka duhmi a si. I kan hnu a ngai cun keimah phungchimmi cu Lai thla khan si mah kaa timhmi hi tlangcung cawnpiaknak kha kaa tim. The Kingdom of God timi kha mu. Vai biachim bak ka simi cu mitchuak kan si dah vai ah vancung pennak cu amah ta a si timi pawl mu. An mi mi a lungthiang mi cu mitchuak kan si dah zeicahtiah vai ah Pathian ka hmuh timi kha aa tim nak in tuzarh chung ah hin vai ah kan pastor nih khan nangmah caan na hmang lai ti khan e e kai ti phun te khan mai ka ka timi kha ka chim lai ti kha ka rak ruah natin mah tu zarh chung ni hnih ni hrawng hrang ah khan khura phun dang te khan te vei nih zeng te cu mah Khrihfabu ca a ṭhahnem ṭheo lai timi zeng le cu a santlai ṭheo lai timi hi ka theih ka mi a vai a ngandam mi Khrihfabu timi hi mi hi ka lung chung khan a chawk ṭhen mi a si. Cu tikah i atu lio chan ah hin cun Khrihfabu tampi um. Cu tikah i vai ah a milu a tammi khi ma a ngandam mi Khrihfabu ma si hnga silole biakinn ṭha ṭha ummi pawl Korea bang hna cu biakinn duh biakinn ṭha ṭha tam tu cu ti mah khi a ngandam Khrihfabu tak kan ti kho ma timi pawl hna khi ka lung sung ka um ngai i mi hi a ngandam Khrihfabu timi kan kan CMC ta zeitluk khi ta an kan ngandam ma ngandam lo timi zong hi i check nak ding zong hin theih pah lo kan hau le ti ah khan mi hi ka lung chung a um caah a ngandam Khrihfabu timi hi a rak thimmi a si. A hmasa bik ah thla kan cam ta lai. Zungzal dawtnak le zaangfahnak in khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na fale zakhat chung na siang kainak ah siseh Bawipa na rian thiang an ṭuannak ah siseh rian an ṭuannak ah siseh Bawipa nangmah nih na kan kilvengmi nangmah nih na sermi Bawipa ni na thawhṭhan ni zongah hmunkhat tein nangmah thangṭhatnak le biaknak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Cuang song Bawipa atu zong Bawipa nang min thut a chuah ciami na bia zong na salpa keimah nih chim kaa tim. Bawipa nangmah nih ka chimmi a ṭhatnak si le nangmah na sunparnak ca le ramkomhnak ca sakawhnak dingah nang min thur chuah piak ko tiah kan sawm. Thlarau Thiang Pathian Bawipa nangmah nih kan dihlak ca a thar in kan lung kan sersiamtu le Bawipa kan remhtu le thazaang kan petu na bia a si khawh nakhnga nangmah nih lam hawng hruai ko law ka nunnak vialte kan caan vialte zong nangmah khua chungah in thihnak a thothantu Nazareth khua Jesuh min bawchan thla cam si Pa Pathian. Amen. Amen. Zaangfahnak tein. Atu tlangtar cu ka vun chim duh khan a ngandammi Khrihfabu timi si lai i Baibal ca ka thimmi hi Korin pakhatnak a ngan pahnih a me 27 le 28 ma cun Rom a ngan 12 pakhat a me pakhat in pahnih ma cun Second Timothy a ngan pahnih 15 Johan 13, 34, 35 ka chim i maka zaangfah tein rel ta hna usih kan PowerPoint zong in ka vun tuah ko i kan dihlak in kan hna usih. One, two, three. Cucaah nannih cu nan dihlak in Khrih pum kha nan si i pumpak cio ah a nge kha nan si. Cu bantukin Khrihfabu chungah hin Pathian nih mi cu an um nakhnga hmun cio ah khan a chiah hna. PowerPoint ka hmang ka hmang pakhat na ka hman sele rak ngai chin ko lo. Ma cun Roman a ngan 12 a hme pakhat pahnih. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk aa tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw cunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dik-umnak in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha na hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Pathumnak ah Timote pahnihnak a ngan pahnih hleinga. A rian a zahpi lomi Pathian biatak hmaan tein a cawnpiaktu saya bantukin Pathian hnatlaknak kha na hmuh khawh nakhnga fak tein i zuam. Johan 13, 34, 35. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat na zawn an i ruah ahcun mi vialte nih anmah hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Kan relmi Cathiang kan dihlak caah thar i Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Tuzarh hi caan tampi kan ngei. I hmaizarh le vai ah pum kham lo caah khan suan lei ummi bang hna kha cu vai ah an supervise an rian kha a tam tuk i overtime tuk tuk kemi zong hi atu phungchim ah overtime kan thawh ve lai timi kha nazi pakhat a hlei in ka chim lai timi zong kha thawng an thanh cia ve hna. I tlangtar ka chimmi kha a ngandammi Khrihfabu timi kha si. A ngandammi Khrihfabu cu zeidah a si? Zeitindah kan zeitindah kan tahchunh le a ngandammi Khrihfabu timi hi vun i ruat ṭhan hna usih timi kha sawm kan duh hna. Hi hmasa bik ah Khrihfabu timi hi kan chim tikah Bible siangngakchia kan si tikah kan sia timi cu a kan timi cu Khrihfabu timi sullam cu ti si. Ecclesias ti si. Vai Greek holh a rai a sullam cu vai an assembly hmunkhat in aa pummi pawl nakin khi Khrihfabu an ti asiloah the call out one kawh ciami thim ciami khi khi Khrihfabu an si ti a si. I bai ah Jesuh chan hnu ah khan cun bai Jesuh a zum a zumtu hna Jesuh a zummi Jesuh cu a ka ka Bawipa si ti a zummi hna le Jesuh a zultu hna kha Khrihfabu ti khan an ti. I Bible scholar pawl nih an ṭhen thanmi cu Biakam Hlun chan le Khrihfabu hlun dah zei dah si an ti khan cun Israel miphun hna zong hi Khrihfabu pakhat te khan an rak chiah ṭhan. I Biakam Thar ah khan a chim ṭhanmi cu atu nai ka vun chimmi kha Jesuh a zultu hna kha zumtu hna kha mah kha Khrihfabu timi kha an vun chim ṭhan. I Khrihfabu kan ti tikah hin tunai ka chim cangmi kha a nungmi a ngandammi Khrihfabu hi zeitluk in dah kan rak tahchunh tawn hnga? Biakinn aa dawh pipi, biakinn aa dawhmi ti khi mah Khrihfabu a ngandam ti ma kan ti hnga. Silole an i pum takta minung a thong a tong i aa pummi pawl hna khi an ngandam nga timi khi ma kan kan va tahchunh hnga. I a ngandammi Khrihfabu hi aho paoh nih anmah le pastor zong siseh, vai scholar pawl zong nih anmah le an duhnak an i tahchunh. Natein atu Dr. J.I. Packer timi amah nih zeitindah chim ti a chim hi uar ngai i a ngandammi Khrihfabu timi ho paoh nih an rak tahchunh cio. A cheukhat nih cun a ngandammi Khrihfabu timi cu Khrihfabu timi cu pastor duhnak lawng si loin Khrihfa upa duhnak lawng si loin Amah Pathian nih a duhnak tu kha zoh in kawl in mah kha kan hruai ding si timi kha cheukhat nih cun an chim. A si ahcun Pathian duhnak hi zeitindah kan theih khawh lai? I mah tunai vaya J.I. Packer timi theologian zong a si, cun professor zong a si, pastor zong a simi a simi anih hi vaya Knowing God timi ca a ṭialtu si. A min thang ngaimi hi mah chimmi hi ka uar ngaimi cu zeitindah ti ti khan cun a ngandammi Khrihfabu timi cu Pathian bia kha biatak tein le fel tein a cawnpiakmi kha a cawnpiakmi Khrihfabu kha mah kha a ngandam Khrihfabu ti kha a chim. Cun Pathian thawngṭha bia kha dingfel tein a phuang pengmi cun biakinn pumh caan zongah lungthin dihlak le biatak tein Pathian a thangṭhatmi kha mah kha a ngandam Khrihfabu khi a ti. Tunai kan chairman zong ti kho kha Pathian rian kan phanh tikah Pathian le kan lungthin dihlak in le baya kan thlarau dihlak kan thangṭhat tawn ma mah zong hi a khat le cun tahchunh khawh a si. Ito lai kha kan pumh khan kan ngiak pa hna i ka lawm in ka lawm ngai khat cu Pathian kan thangṭhat tikah biatak tein kan thangṭhat hna lungtho tein kan thangṭhat hna i so baya 100% kan thangṭhat lo hmanh ah 99 cu tunai kha kan zoh hna i bai kan Pathian cu biatak tein kan thangṭhat ko timi kha ka vun hmuh. Cun amah nih timi cu tu J.I. Packer nih timi cu atu cia ka hum ah hin tin atu hi kum 90 le kum atu hi kum 92 a si a timi cu atu kum 92 ka si ah hin Pathian rian ka ṭuan kum 50 leng ka si hnu ah hin biakinn ka pumh paoh ah hin Pathian biakinn chung ah hin biatak le thlarau khi a pumi dihlak audience dihlak nih hin Pathian a atu cia ka hmu bal lo ka hmu bal lo e ka ti ve lungthiang tein na a timi cu Pathian biakinn hmai ah a tlang thiang kan phanh tikah kan dihlak in kan sining vialte in thla kan sak tawnmi kha kan sining vialte kan thangṭhat caan te hi mi hi Pathian nih kanmah caah cun mi hi kan ngamdam caan le Pathian nih kan raithawi a hmuh ca hi a hmui caan hi a si timi zong kha amah nih a vun chim ṭhan. Cun a ngandammi Khrihfabu cu zeitindah a si ti khan cun aa tinhmi mission rian zong kha ṭha tein a zohkhenh lai ti si. A zohkhenh khawhmi a si lai. Cun a biapitmi cu Khrihfabu chungah dawtnak le a thiangmi nun hi Pathian sunparnak in a langhter lai ti si. Dawtnak a khahter lai, cun vai ah a nun a thiang lai, zohdawh nun a nung lai. Vai ah tunai a ca kha tunai vai ah Johan Johan cungah kan hmuh min khan pakhat le pakhat an i dawtnak thawngin zumlotu nih an hmuh tikah amah sunparnak langh ding kha mah kha Pathian nih an duhpinak a si timi kha mah kha vun chim duhmi a si. I Mah ah hin a cheukhat nih an chim ṭhan rihmi cu a ngandammi Khrihfabu timi cu Mirang Mirang holh le vei ah ka vun ka chim lo nain ka vun chim pah ko lai mu. The healthy churches where the gospel are preaching. A ngandammi Khrihfabu kan zoh tikah an vei ah kan tahchunh khawh hnga ding a langmi cu a si tikin cun a ngandammi Khrihfabu cu a hmunhma ah siseh Pathian thawngṭha bia kha khamhnak kha ka aupi zungzal lai timi kha a chim. Mah cun mah Khrihfabu nih hin Christ Central Church no tunak chim duh kha a chim Khrihfabu cu vai ah pastor a duhnak Pathian nih a phunpiami God vision Pathian nih hi pa pekmi kha si loin amah a duhnak lawng kalpi mi pastor a duhnak lawng kalpi mi si lo Khrihfa upa a duhnak lawng kalpi mi kha si loin Jesuh Khrih kha Pathian kha center Pathian duhnak kha a hmasa a chia a chiami i a kalmi Khrihfabu kha mah kha a chim duhnak a si. Mah hin zeidah a chim ṭhan ti ahcun speak the truth faithfully. Kan Khrihfabu cu biatak phuan zong a herh lai. Atu lio bang ah cun prosperity gospel hi a tam ngai i Jesuh kan zumh hnu ah khan cun kan rum lai vai ah kan rum peng lai, kan zawt kan vai ah kan ba le kan sifak lo kan rum peng lai ma cun kan dam peng lai ti ka si. Mah kha a ṭha lo tinak a ṭha ko. Natein khan lei ah mah kha a zawmi nih khan Khrihfabu Khrihfa cu a sunak te khan a dam kho lo tikah khan amah nunnak caah khan ngaihchiatnak tu kha a si tawn. Hi Khrihfabu nihin aa timh a dingmi cu Jesuh a nun a zoh tikah Jesuh a zungzal in a run bang a nun a nun a zoh tikah a zungzal in vai ah zeitin cu khi nuam tein caan a hmang bal lo. Jesuh nunnak a zoh tikah a caan caan ah a har caan um, a caan caan ah a ti ha caan um, a caan caan a mitthli tlak caan um. Mah lawng hi kan theih vai ah kan theih khawh vai ah kan rak theih ngai a hau. Mah ahcun biatak timi hi kan Khrihfabu zong nih hin kan chim ngai a hau. Vai mana bia cu US bang hna khan cun atu mah gay marriage pawl zong Khrihfabu zong nih official in phuah cang cu a ngai cun Bible ta nih cun mah kha vai ah sual timi pakhat sual tiin khan bai a khammi a si. Nakin religious bang hna khan cun Khrihfabu bang hna khan cun mipi hmai ah biakinn hmai bak khan bai nu le nu le nu pa le pa umnak thingkung puai hna zong kha mah kha tiawun in khan an tuahpiak cang hna. A ngai cun mah kha phung in ka chim cun biatak nih cun mah kha kan dawhpi ding a si timi zong kha vun chim ka duh. Hi Khrihfabu nih cun biatak kha a dirhkamh a hau timi kha vun chim ka duh. Cun pahnihnak ah God mission hi Pathian rian a ṭuan peng lai ti si ko. Hi ahcun Jesuh nih vancung a kai lai ah kan cahtak mi rian cu nannih cu hmun kip ah kan va kal law ka thawngṭha bia kha phuang u timi kha amah bia kha si. Cu a nungmi Khrihfabu nih a ngandammi Khrihfabu nih kan i timh hnga dingmi cu mission rian kha a si ko. Atu tan kanmah kan Bible conference nih kaa nup ngaimi le ka lunghmui ngaimi cu atu kanmah CMC zong nih mission rian kan i timhmi ah hin tampi kan pastor nih kan ceihpi te lai le mah cun hmunhma thar zong kha kan coh than lai kan kan coh than lai. Mah zong hi bai ah a ṭha ngaimi a si. Zeruangah cun kan biakmi kan Pathian nih hi vawlei cung kan nun ah hin kan ngam bai ah a khamhnak thawngṭha bia lawng kha kanmah ca theih lawng kha za lo in bai ah mi vialte cu bai ah ka keimah ka khamhnak le ka biatak theih ding ah keimah cu bai ah lu a paro di tama dia ku ti se chi nga phia ki alu do shi ti bai kawl in cun mi vialte nih amah biatak theih ding kha kan kan biakmi kan Pathian nih a duhmi a si. Cun Khrihfabu zong nih hin mi vialte nih Pathian thawngṭha bia kha thau theih khawhnak ding caah kan ṭuan herhmi kan ṭuan kan ṭuan ve zong kha a herh timi kha vun chim ka duh. Mah cun pathumnak ah commitment tunai Roma kha kan rel kha a lung i raithawinak i pekchan timi kha a si. I bai ah a cheukhat nih a cheukhat Bible ca biafang nih cu commitment a ti, a cheukhat nih sacrifice a ti. Cu a cheukhat nih a cheukhat biafang ah cun dedicate a ti. Mah hi kanmah a lung Khrihfabu nih cun Khrihfabu a chung i ummi pumpak member pakhat cio nih kan kan theih hnga dingmi cu kanmah le Pathian kan i pumpek kan i pehtlaihnak kan i pumpeknak kha amah kha a chim duhmi a si. Yan te cun ဘုရားသခင်ရဲ့အကြောင်းဝင်၍မတရားခွင့်လို့ထူတော့ပြီးမှကောင်းစားခြင်းတို့ရောက်ရလိမ့်မည်။ Pathian duhnak le Pathian pennak kha ko masat law baya Pathian nih nangmah na saduhthahnak vialte kha tlamtlinnak aan pek lai timi kha mah kha kanmah le kan Pathian pehtlaihnak zong commitment mah kha a pek. Cun a pahnihnak ah mah commitment a chim duhmi hi kanmah Khrihfabu i zumtu pakhat le pakhat i kan i baya pakhat le pakhat i an cungah an caah thil ṭha kan tuahmi hna an caah kan bawmhchanmi hna zong mah commitment pakhat a si. Mah kha ka vun chim ka duh. Mah cun pathum baya sharing timi zong ah hin kan biakmi kan Pathian nih a fapa ngeihchun hmanh zuat loin a nunnak tiang vai ah a kan pek bantukin kan i zumtu hna zong nih Khrihfabu nih a rian cu Pathian caah pekchanh a vai ah pekchanhnak le mipi caah pekchanhnak le zumtu caah pekchanhnak zong kha amah nih an duhpiakmi kha a si timi kha a vun chim ka duh. Cun pahnihnak ah hin a ngandammi Khrihfabu cu a ṭhangcho ti si, growing. A ṭhangcho ti tikah Bai khatlei ah a member a minung lawng kha ṭhangcho lawng si loin kanmah kan thlarau zong kha kan jinciat majority bai ah kan jinciat hnga dingmi zong kha mah kha a chim duhnak a si. A ngandammi Khrihfabu cu a thlarau lawng kha a thlarau lawng kha a ṭhangcho lawng si loin a member zong kha a karh lai ti si. Kannih CMC zong hi Pathian dawtnak thawngin member he bai ah kum khat kum khat kan karh. Tu kum bang cu siang kum thong le kum 18 siangngakchia bang hna hi G4 he G2 he bai ah ka zoh tikah cacin ka zoh tikah minung 28 kan si. Cun ni kum tiang kha cu bai ah kanmah CNC member chungin kan fale pawl hna hi pakul kan si atu bang hna cu panga hrawnghrang kan si kan karh. Mah lawng hi bai ah a ṭhangcho mi a ngandammi Khrihfabu i a langhtermi phun ka chungkhat a si timi kha va chim ka duh. Mah cun a donghnak unity mi hi lungrualnak hi biapi ngai. Lungrualnak hi pakhatnak ah kan biakmi kan Pathian cu bai ah tongpa su pawl in cun te lak in cun tumko tumko Pathian ka si mu e lungrual te rian tuan ti bai Pathian nih a bai nih Pathian nih khan Pa Pathian nih vawlei a ser lio hin khenghra zong a tel ve an ti cu mu ma cun Jesuh zong a tel ve an ti cu tikah rian a tuan tikah hin lungrual te khan an ṭuan ti a si. Cu bantuk in kan Khrihfabu zong nih Khrihfabu caah ṭhatnak kan tuah tikah hin bai lungrual tein kan ṭang timi hi a biapi ngai a biapi ngai mi a si timi kha vun chim ka duh. Ya cun Mirang holh zong nih a chimmi bantuk khan unity is strength a ti mu. Lungrual cu teinak a si a ti. Cutikah kan Khrihfabu ah hin lungrual tein kan kalmi paoh hi cu zeitik caan zong ah pei ah teinak kan hmuh, thluachuahnak kan hmuh, Baibal ca zong kan hmuh bantukin mei ah Nanmah chungah hin minung pahnih pathum hmunkhat tein lungrual tein nan um i thla nan camnak ah ka um timi kan biakmi kan Pathian si. Cu bantukin kan Khrihfabu zong hin lungrual tein khua kan khan ṭi ah khan cun Pathian nih thlua kan chuah lai le kan saduhthahnak zong kha tlamtling lai. Cu lawng in kan Khrihfabu ca lawng in innchungkhar i nu le va kal zongah lungrual tein khua khan timi le bia kan ceih timi a kal timi paoh hi cu teinak zong kan hmu kho timi zong kha vun chim ka duh. Cun a donghnak ah dawtnak Korin pahnih chungah kan hmuh. Khrihfabu ah hin a ṭhancho nakhnga ding ah Jesuh Khrih cu Khrihfabu a lu a si i Jesuh Khrih nih Khrihfabu a ṭhancho nak ding ah aho paoh kha suh Jesuh gift cu te laksawng kha a pek cio hna. Mah lakah hin a sang bik cu kan hnulei zong ah khan kan nu zong nih a chim ko kha dawtnak a ti. Mihi mah dawtnak hi a biapi mi ngai a si. Ya cun kan biakmi kan Pathian an dihlak in a ziahmit the star of God pia khi a ziahmit tu ye mulak ah amai ane chet tu se dawtnak a si. Mah ca kan Khrihfabu chungah hin cu dawtnak nih hin bai kan kal sia khan cun kan Khrihfabu chung zongah khan a ngandammi Khrihfabu le a ṭhangsomi Khrihfabu kan si lai timi kha va chim ka duh i. Atu lio ah hin ka lau ngai mi si atu mah atu Pew Research Center nih tu thla thla ni kua kan an hmuhmi bai vawlei cungah bai Europe pawl le Europe Khrihfami hna i zeitluk in dah bai Pathian lei ah ni pehtlaihnak yak pastor kan le US lei ummi pawl hna i Khrihfami hna i zeitluk in dah Pathian bia an i biatak i zeitluk in dah thla an cammi mah kha an tahchunhmi hna kha a si. A ngandammi a ngandammi Khrihfa le Khrihfa hi zei phun pastor te zah dah an si cang timi kha atu i Pew Research Center nihin bai ah tu kum ah nai te bak ah no song latest mi hi research an chuahmi a si. Mi hi kamah number zong nih kan theih ngai ve a hau tiah knowledge ka mu mah kha tlawmpal share kan duhmi hna a si. Hi amah Pew Research Center hi annih zeidah an si ti khan annih cu vai ah independent an si. Natin biaknak kip paoh kha zeitluk in dah an i biatak le zeitluk in dah hi Pathian ca an pek i zeitluk in dah an zor timi kha chan tiluan a zohmi research an si. An zung cu Washington DC zong a ummi a si. A cozah lawng nih ṭha tein record a pekmi a si. Amah nih tukum ah hin an langhtermi cu zeidah si cun vawleicung a ṭhawngmi hi Khrihfa hi Europe le US kha an si. Mah hi Europe le US i an Khrihfa atu lio Khrihfa an ṭhen an um lio an balance kha mah kha a an langhtermi a si. Mah hi a timi cu Europe pawl i Khrihfami le US ummi Khrihfami pawl hna i an nunnak ah hin zeitluk in dah biaknak a biapi timi pastor an langhtermi cu tunai a cung bik a cung bik ah khin bai Europe ummi Khrihfami pawl hna nih hin zeitluk in dah biaknak a biapi timi hi bai an nunnak a langhtermi hi an pastor in ka chim ahcun an hi 14% lawng hi Europe pawl nih cun biaknak a zici an ti cang an tla cang cu te ma cun mah lio an America nih hin cun biaknak le bai Khrihfabu hi zeitluk dah a biapi timi hi atu bai cacin an lak tikah hin 68% nih hin cun atu tiang hi biaknak hi bai a biapi timi ah hin kan nunnak ah biaknak hi a biapi timi hi America nih cun 68% nih hin mah an cohlang rih ka si i a cheu cu an bang ka si. Ma cun i mah hi Europe i ummi pawl Khrihfa mi pawl hna hi vai ah thla an cam thla an cam le thong vai research vai ah cazin ka la ṭhan hna i mah hin Europe i ummi pawl hna Khrihfa mi hna hi vai ah nifatin te thla cammi hi 18% lawng nih thla an cam cang ka si nifatin te ah hin mu natein vai me America nih hin cun 68% nih hin cun atu tiang hi cu nifatin te thla an cam rih ko timi kha a langhter. Ma cun biakinn tah punghman phan ma tikah an va zoh ṭhan tikah bai Europe bai ah Europe i ummi pawl Khrihfa mi pawl hna i hita zeizat percent hita biakinn a phan cang a vun ti ah khan cun Europe pawl cu 31% hi biakinn an phan ti si. Cun USA cu 68% hi biakinn ah an phan cang ti si. A ngai cun Pathian bia biatak in a karhter vai ah cu Asia vai ah Khrihfa cu Asia a thawk ko nain biatak a karhter cu Europe khi an si. Nain atu lio kan zoh tikah cun Europe tu hi atu hi a rak tla cang timi kan hmuh khawhmi a si. Mah cun vai ah zeitluk in dah Pathian bia Baibal ca he kan nunnak ah hmunhma a lak timi zeitluk in dah kan zumh timi kha research an van lak than i data an lak than i Europe pawl i ummi pawl hna nih cun vai ah Khrihfa mi hna nih cun vai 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 ah Pathian an zumhmi hi yakhainung hi 20 lawng nih hin minung vai ah 20% lawng 27% lawng nih hin Pathian an zumh cang timi kha a vun langhter. Mah cun US zong nih hin vai ah sawma le 56% sawma le paruk percent lawng nih hin vai ah Pathian kan zumh timi nih hin an langhter. Mah cun Pathian cu dawtnak Pathian a si timi an zumh ko nain mah kha Pathian cu dawtnak dawtnak taktak Pathian a si timi hi cu vai ah vai Europe i khuasami Khrihfa Khrihfabu pawl le zumtu pawl nih cun 46 yakhainung lawng hi Pathian cu dawtnak a si timi lawng an lak khan. Natin vai ah America ummi pawl zumtu pawl hna nih cun 77% hi ni Pathian cu dawtnak a si timi lawng hi an zumh cang. I kan biakmi Pathian cu zeizong vialte a ti khotu le bai thil a ti khotu Pathian a si timi hi bai 32% nih Europe lawng nih khan an zumh cang i an zumhnak a rak zor ngai khat kan zoh tikah natein America khi cu atu tiang cu an zumhnak cu a rak ṭhawng ngai deuh rih. Bai ah Europe han kan tahchunh khan cun 70 le 71% hi an zumhnak hi cu a karh ngai rih ko timi hi kan chim ve a vun langhter rih. Mah cun a donghnak ah Pathian ṭhawnnak hi tah zeitluk in dah kan nunnak ah zumtu cungah a langh timi hi cazin a vun lak than tikah hin Europe ummi pawl hna va Khrihfa mi nih cun vai ah 25 25% lawng kha an langhter nunnak percent lawng nih hin Pathian cu a ṭhawng Pathian cu dawtnak a si timi lawng kha bak an langhter. Mah cun Khrih vai ah America ummi Khrihfa zumtu hna nih khan cun Pathian dawtnak le Pathian ṭhawnnak kha cu 61% nih atu tiang an zumh rih ko timi kha an van langhter rih. Cun Europe pawl nih atu tiang an i timh vemi cu by 91% 91% hi tipil in cang men si te khan an i ti ve amah zong nih mu hi Khrihfa mi hi 91% tipil an in cang natein by 81% hi Khrihfa in a ṭhangmi kan si an ti i biakinn hi atu le shi Khrihfa taktak khi 71% lawng hi kan si te khan amah Europe Europe ummi pawl nih an ti mi hi mah Europe ka ti tikah ram hlei nga kha mah an thim i ram hlei nga pawl cazin kan kauh ngai ma ka percentage kan an langhter ma si ma ti khan ka vun an ram pawl kha ka bai ah Khrihfa an sinak an zumhnak percentage kha ka vun langhter than rih lai i mah hin bai atu lio Khrihfa ah hin atu lio an Khrihfa percentage hi zah si an si cang ti kan si kan zoh ah khan cun 70 le 71% lawng hi Khrihfa an si cang kan hna salam pawl hna khan cun bai ano bai nitlak lei pawl hna khi cu Khrihfa lawng te an si dih kan va ti ko hna ti atu bang hna cu kha 71% lawng ah Khrihfa an si cang timi kan hmuh khawh. Kan vun zoh ṭhan tikah a si ahcun tah mah Khrihfa hna hi tah biakinn an phan ma? A vun chim ṭhan ah khan cun 22% lawng nih hin biakinn an phan cang timi kha a vun lang ṭhan i Khrihfa kan si kan si ti cu an bei an percentage a sang ngai. Mah cun bei ah Khrihfa in ka ṭhang timi i bei ah an tahchun tikah an percentage a sang ngai sihmanhsehlaw biakinn taktak a pan a panhmi hi 22% lawng kha an si cang timi kha a vun langhter ṭhan rihmi a si. Mi hi Khrihfa ram kan timi Europe i atu lio an chin i an dirhmun bak a si. Mah kha ka vun langhter duhmi kha a si. Cun bai PowerPoint cun ṭha tein ka tuah nain Pathian rak chok rak ngai chem ko lo. I tunai Europe pawl hna i ram pawl hna cazin an lakmi ram hlei nga cu zei ram pawl dah a si ti kan cun Australia, Australia, Belgium, Denmark, Finland, Pintit, Germany, Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Portuguese, Spain, Sweden, Switzerland, UK. Mah hna pawl hna he atu lio i an ram i vai ah Khrihfa vai ah an sining percent hi zat an si ti kan zoh khan cun vai ah Australia bang hna hi cu Khrihfa an percentage zat an si cang zat an si cang ti si khan cun 52 percentage hi Khrihfa kan si an ti. Natein biakinn a phanmi hi 200% lawng a si. Australia hi te i cun Belgium bang hna cu 46% lawng hi Khrihfa an si cang ti si. I biakinn a phanmi hi 10% lawng an phan cang ti si. Mah cun Denmark kan zoh tikah i atu hi kai Denmark a vun zoh tikah atu nai kan hnulei a tlawngmi siamah bai Ngiangia fanu Grace te atu umnak bang hna kha cu kha kan nih kan ruahnak kha cun Khrihfa ram a si kan ti nain percentage cun 55 sinain biakinn a phanmi 10% lawng biakinn a phan cang ti lio hin i Finland nih ka zoh lio khan cun Khrihfa cu 68% si ko nain biakinn a phan cangmi 9% lawng biakinn a phan cang. Macun pintit pintit Muslim an tam ngai kan ti ko nain atu nai Denmark tunak Finland tunak an karh ngai i annih Khrihfa hi 46% baya Khrihfa man khi a cheu si ti lo. Natein biakinn a phanmi hi 18% lawng hi biakinn an phan cang ti si. Cun Germany Germany hi a cheu hi 48 49% hi Khrihfa an si. Macun biakinn a phanmi tak hi cu 20% lawng hi a si cang ti si. Italy, Rome, Italy, Italy cu 40% hi Khrihfa kan si an ti nain biakinn hi 40% bak an phan. Atu tiang cu biaknak le kan fel rih ti hi kan hmuh khawhmi a si. Macun Netherlands hi cu 27% a cheu hmanh an phan ti lo. Cheuthum cheukhat hmanh thawng lawng an si cang i mah anmah pawl cu atu cu biakinn cu baya pastor kan zoh ṭhan second cun baya 15% lawng an phan. Cun Norway kan Lai men tam ngai nak Norway hi annih hi 38% lawng Khrihfa an si cang cu mu. Annih Norway khi amah cu Khrihfa ram a si ko natin cazin ko tikah cun 38% lawng si cang cu. Hi mah hi biakinn a phanmi hi 14% lawng biakinn an phan cang. Portuguese Portuguese hi Muslim cu an tam pah ko nain 48% bak Khrihfa an si rih atu tiang. I aa pummi zong hi an tam ngai rih. Anmah an training in cun 38% bak hi biakinn an phan rih ti si. Cun Spain zong hi a ngai cu Central America lei zong hi vai ah Khrihfa an tam ngai kan ti ko nakin biatak tein cazin lak tikah hin 44 lawng an phan ve mi zong hi biakinn a phanmi hi 21% lawng hi biakinn an phan ko ti si. Sweden cu a tlawm bik ah an cang ve hi. Khrihfa hi 40, 43% hi Khrihfa an si. Cun biakinn a phanmi hi 9% lawng biakinn an phan. Switzerland 48% Christianity percent nung hi mu biakinn a phanmi hi 20 27% lawng biakinn an phan a si. Macun a donghnak UK UK cu America Khrihfa ram a si khawhnak i a bik in a foreign cu kan nih vai ah America ram Khrihfa a sinah a ceuter ram cu UK hi si. Amah UK man hi 55% lawng cu Khrihfa lawng si cang. I mah chung hmanh ahhin biakinn a phanmi 18% lawng biakinn an phan cang. Mi hi ka zoh tikah tampi vai ah khua zong a ruahter cun biatak tein biaknak lei zong Pathian hmai zong hi biatak tein kan kawl a hau timi zong hi ka lung chung khan a chuak chinchin. I Mah kha tukum nih research pawl nih anmah nih an langhtermi Khrihfa kan Khrihfa pastor kha si. Korea kan umnak Korea he zoh tawn hna usih law Korea te hika Korea he ka chim duhnak si loin Korea mi nih US US a phami Korea mi pawl an chen hi tlawmpal te vai ah zoh than hna usih law Korea America Korea hin Korea mi Korea American pawl hna hi vai ah America hin Trump Korea tong ah hin an phan US ah hin kanmah vai ah atu refugee ani cu refugee notice lo na ti khan riantuan ding ah kuli hlawh ding ah vai ah lo rian thlawh ding ah an rak phan i mah lio ah hin thut vai ah Trump Korea tong ah an rak phan si Hawaii lei ah Hawaii cu amah US state mei chung kan khi tiva pawng Japan bai Hawaii cu nan theih cio nan theih cia mi kha si ko i maka khan rak phan si. Mah lio ah hin bai research a latu pa nih a langhter mi cu bai a thong thong lawng hin si a ting an phan rih lo mi an rak phan si i kum 90 rauh hnu ah hin cazin an lak tikah mah a ting an phan ve cang i an rak karh ve cang i mah ah hin mah Korea mi hna hi Khrihfa an si tam deuh cu cun Presbyterian an si i mah lio chan vai ah thongkhat zakua le kum thum an phan i a phanh hnu thongkhat zakua le kum 90 hnu ah hin vai ah 75% hi biakinn ah an phan a si. I mah lio i thongkuya crusade tiang ah hin cazin an lak tak hin 75% hi biakinn ah an phan i an i pum a si. Mah le cun cazin an lak nih cun hika Korea ram i Khrihfa mi hna nih US ummi Khrihfa mi hmanh nih biakinn an phan do Pathian hmai an kawl lo timi kha a rak langhter rih. Natein thongkhat zakua kum 90 le kum kua hnu i atu tiang ah hin zeidah pedan an ton ṭhan ti sakhan cun 70 to 80% hi biakinn an phan ti lo an tlau dih cang ti si. I a ruang cu zeidah si ti khan cun pakhatnak ah chan ti a vun thleng a vun thleng tuk ah a vun thleng tuk tikah khan voi pas khatlei ah cun ka hin catialtu pa nih khan cun interpersonal conflict ka ti minung pakhat pumpak cio i amah zumhnak kha tha tein hruaitu pa pawl nih khan counseling biaknak lei ah i pechan nih khan tha tein khan vai ah counseling tuah nih khan an vai an der deuh ca khan an Khrihfa sinak kha a tlau te kan hnu lei thla ah khan vai Zingchin a pa te khan te vai kan zingchin nu nih kei Malaysia ti hmung kha kan sawm i mah kha kan kal le thlacam cah ka hun chim i atu tiang ka lung chung a tang mi cu ka nu zingchin nu nih a chim mi cu vai zingchin ca khan thlacam a cah i mah khan a timi cu atu zingchin sia kainak hin ka si Korea ram cu Khrihfa ram a si kan ko nain atu sia kainak hin vai Khrihfa cu a va si ko nain zumlo tu pungsan an tam lo ti mah khin hmailei nunnak amah zingchin le Pathian aa pehtlaihnak ah khin zei worry ti vai a thinphang ngai. Mah hi ka lung a chuakmi cu mah hi ka lung a chuak khan cun oh kan nih nu le pa hna nih kan rian hi zeidah si ti khan cun Khrihfabu nih Khrihfabu le nu le pa hna nih kan rian hi Pathian biatak kha vai ah tha tein ti chun he zan he cawnpiak kan herh ko timi kha bu chim ko atu Korea zong hi vai kan CMC member kan kan fale an rak thang la le kanmah Khrihfabu lawng si kan nu kan pa nih kan rian hi Pathian biatak tein kan cawnpiak a hau timi hi vun chim ka duh i Matik si tikah kan nu zingchin nu le vai ka pa zingchin pa nih zingchin kha Pathian biatak cawnpiak an herh kha ka chim duhnak kha si loin kanmah Khrih nih hin Pathian biatak lei ah hin kan kal deuh kha a hau timi kha vun chim ka duh. Mah hin Israel miphun hna ka zoh tikah hin uar ngaimi hna cu Israel miphun hna i Moses nih a pekmi hna nawlbia cu Pathian bia kha chun le zan he na cawnpiak lai i vai ah a hri ba le Pathian nawlbia kha a hri zongah na oih lai ti si mu. A hawng a hawng a hawng ah na oih si mu. Mah kha atu tiang hi an hman. Takah atu ni tiang zong Pathian bia kha an i tlaih peng ko i mah tu zong vai ah Juni tiang hi Juni phun hna hi Pathian i thluachuahnak hna ka hmuh khawh a si. Mah Pathian biatak Khrihfabu nih kan dirkamh hna lo, kan fale kan cawnpiak hna lo khan cun kan Khrihfa sinak zong a tlau chinchin ko lai. Atu nai Europe hmanh Khrihfa pastor a tam kan tinak ram kan timi ram hmanh kha a vun tla sin khan cun kan nih Laimi buaktlak ti hmanh nih Pathian bia biatak in kan chim na kan chim lo le kan i cawnpiak lo khan cun kan tlaunak ah tampi um timi kha kan chim ka duh. Mah ahcun Dr. Baya David Hwan timi hi Korea pastor pa um. Hi Kawlram Lai conference baya hi crusade a tuah a chimmi bia cu zeitin dah ti khan cun baya Kawlram cu baya Kawlram Khrihfa mi hna zumtu nu le pa hna nan fale nan cawnpiak tuk ah baya chim a duh pakhat um si. Biatak tein Israel mi Israel mi hna nih an fale an cawnpiak tikah chun le zan he Pathian bia in an zohter hna, an lut an cetter hna, an baya nunpi ding ah an cawnpiak bantukin nanmah Kawlram ummi Khrihfa mi hna zong nih nan fale nan Khrihfabu nan cawnpiak Pathian bia nan cawnpiak a hau. Zeiruang dah si kanmah Korea mi hmanh a timi cu Korea tluk in Korea nu le pa tluk in fale caah ram caah thlacammi hi cu kan tlawm ngai ko lai Asia cun a ti. Mah man nih atu lio ah kan Korea Khrihfa sinak hmanh nih kan rak zor kan tum chuk cang i mah man thla kan cam thla kan cam kan tum chuk ko e ti cu mu. Mah caan hin ah kan nan bia tak a hau. Kawlram cu Khrihfa nih pastor te nih 5% lawng nan si te mah lio ah cun. Mah caan biatak tein hin Pathian hmai kawl le Pathian biatak Pathian bia kha kan nunnak kan nunnak ah kan i chiah a hau timi kha kan chim. Tu cu kanmah kan CMC member kong. CMC cu tunai ka hmuh ka vai ah kan theih cio bantukin khan vai ah kum thong kum thong le kum thum ah khan CMC cu dir a si. E kanmah kan Khrihfa vai ah kan kan Khrihfa bu a sinak hi a phone ah cun kum 15 kan si cang. I kum thong hnih le kum 18 i kan member kan cazin ah hin cun ralvennak a pemi kha kan lak khan cun minung 152 kan si. I mah minung 152 ah hin atu member ve kum 18 tang member ralvennak a pe lomi kan fale he 20 hrawng an si. Plus tuni a lutmi pali khan cun 178 hrawng an si. Mi kama CMC kan member i Punghman biakinn a phanmi hi minung zat kan si cun thawngpi he bulletin kan print kan print tawn hin 75 kan print. Mah hin i bulletin hi panga hrawng tang kan buaktlak vun la ko seh 70 lawng biakinn kan phan. 152 ngakchia pawl chim lo. Mah hin biakinn 152 ah hin biakinn hi 70 lawng kan phan. Atu rian le 70 kan phan kan si le. Sawma sawma ti he tunai ah. Macun Lairam le Lai miphun chuahnak ah hin a pemi hi 30 le minung khat kan si. Kan kha chuah dan mu. Zohkhenhnak le thawhpawl a pemi zohkhenhnak tikah tunai vai nu le pa thi siseh vai thawngpi le keimah sunu kan phanh in na kan na kan zohkhenhnak pawl na kan vun talh chih. Mah hin a pemi hi minung 75 kan si mu. Mah cun cheuhra cheukhat a pemi thlakhat chung ka rel. Mah ka chim phun dang rak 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 piak hau. Kannih cu kan hnu lei zat le bai atu bikte biktaw nih a chim kha uar ngaimi cu nupi ka thi cang lai phaisa man hau lo kannih cu bai innchungkhar kan si kan ti takah innchungkhar kan si takah kan chen hi kan bai kan hmuh a hau timi hi tuzan ah ka lung chung ca kan chim mi a si. Mah caah ka chim palh sualmi le nanmah pumpak kha kan timi hna ka si lo timi kha bai ah biahmai thiam chim than ka duh. Hi a timi cu bikte nih phaisa man kha a hau lo kannih cu family kan si innchungkhar kan si nupi bikte nupi thi cang lai ritlawm hna usih timi kha kan lungput kha kan dir ning kha si mah kha uar ngai a cheukhat nih cun eh cu bantuk fa cu an hman an ti ko lai natein kei cu Khrihfabu timi cu family kan si hlan lio chan a zoh tikah annih cu an neihchiah kha an i hrawm hna i an rak put i an i cheu hna ding nun kha si kan CMC hi mah nun hi kan a kengmi kan si tikah mi ka vun langhter mi cu si kan zeizong vialte mu Mirang cun baya integrity and transparency an ti mu put ne min ta mu ti kha si i sim chira si khat a pe mi hi 35 a tam bik 40 50 kan si a pe mi hi mu mi hi kanmah kan thazaang mu kan ngandam le dam lo kha cu kanmah te khan i thok kan te ko hna usih. I kanmah CMC nih kan i timhmi hi panga um nan nan thei cio ma dik thei ve hlah ka website khan nan zoh cio ma dik. Kan CMC kan i timhmi cu ka zoh ah hin cun a ngandammi a ngandammi Khrihfabu kan si timi bai keimah le ka sinin cun kaa ruah bai ah kaa zuk bai ah kaa ruahchan. A ruang ah cun kan i timhmi a ṭha. Mah cun kan i zohkhenhmi zong a ṭha. Nihi kan bai ah a hlan lio ka bai kan pa le Pathian nih Pathian a lung a lungthlitum an theih kan ti le cawfawn ah khan cun caka mah kan hruai ning hin kei kuar ngai i hmailei zong ah bai ah ṭuanvo lah bai ah zei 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 le cu thazaang la chih ding kan sum chih kan kan sum chih mi kan sum chih tu hna i kan i timhmi panga hi pakhat nak ah zei zei zeitin dah ti te khan cun Pathian min liannganternak le Pathian rian thuk deuh le tlau deuh in kan ṭuan khawh nakhnga timi simsian kan dirmi a timi pakhat a si. Pahnihnak ah Chinram le Chin miphun bawmchan cawisan ca timi Khrihfa ah an i timhmi hi a si. Mah cun pathumnak ah Korea phanmi Chinmi dihlak Pathian dawtnak a cohlan kan cohlan khawhnak ding zong hi a biapi ngai a si. Korea cu kan phan cio ko ko, kan phan cio cio ko. Natin Pathian dawtnak, Pathian khamnak a thei lomi tampi an um rih kan unau chung zong ah hin mah zong hi aa timi pakhat a si. I lu a pang di ke tin chin to je tamaria ku ti se chin nga phia ke lu ro shi timi kha mi vialte nih kan Chinmi vialte nih Pathian khamhnak Pathian dawtnak a theimi kha Pathian a duhnak a si timi zong kha kanmah CMC nih aa timhmi zong kha pakhat a rak si ve timi kha a vun langhtermi kha a si.